Sebab-sebab yang buat wi doa kito Tuhe tok terimo. Jadi gini, kito semuo ni keno ngaji dan keno tahu jugo kato kalu kito wak bendo lagu ni, kito berdoa, Tuhe tokse doa kito. Doa tu molek, tapi dale maso yang samo kito gi duduk wak bendo hok tok molek jugo. Jange wak lah bendo-bendo hok Tuhe lare bek ni. Kalu kito wak bendo-bendo hok Tuhe lare bek ni ni ke, kito berdoa dengan Tuhe, male ko lik pagi ko, Allah Taala tok terimo doa kito. Ado gapo ratik, mari kito ngaji male ni. Pah kito semuo berdoa sokmo. Nah, wak ibadat sokmo, hok tu lah kito takut sekali. Sebab tu kito cubo kito cek molek. Hari ni kito berdoa ngan Tuhe tok tinggal-tinggal. Setengoh ore tu, "Ustaz, ambo ni doa ngan Tuhe ni, Allah Rabbi ya Karim. Banyok hari doh, banyok bule doh, tapi tok kese gaponyo bendo hok ambo mitok ni. Tak dok napok buleh kali." Nah, cubo fok kito semuo cek molek. Fok kito semuo ni wak bendo hok Tuhe lare bek ni dok? Kalu fok kito semuo duduk wak bendo hok Tuhe lare lagu ni, kito berdoa lah ngan Tuhe, Tuhe tokse terimo doa kito. Jadi Allah Taala suruh kito berdoa. Kalu kito berdoa pak, Tuhe nok terimo doa kito. Nah, tapi yo keno tak dok lah bendo hok sekat doa kito tu. Bahagi ni, lo ni, fok kito duduk wak ke dok bendo hok jadi pagar tu? Bo kito berdoa pak, bendo ni duduk sekat doa kito. Nah, Tuhe nok terimo doa kito tok leh. Sebab apo? Sebab ado bendo duk sekat ni. Kito keno we bendo tu. Nok wi fok kito semuo ni pakat baiki hok tok keno, wi jadi keno. Tano molek dan cek molek di tubuh dan amale fok kito. Asbab yang buat wi doa kito Tuhe tok terimo ni, yang pertamo, kito sakni tu tok turut perintoh Tuhe. Hak ni pucoh hok besar sekali. Kito tok turut perintoh Tuhe. Jadi gini, kito berdoa mitok ngan Tuhe. Kito mitok ngan Tuhe dek. Berdoa-berdoa ni mitok ngan Tuhe. Ya Allah, aku nok duit. Ya Allah, aku nok kereto. Ya Allah, aku nok muto. Ya Allah, aku nok kijo. Ya Allah, aku nok sehat. Ya Allah, aku nok umur panje. Kito mitok ngan Tuhe. Mitok ngan Tuhe tu. Dale maso yang samo, Tuhe suruh kito wak gapo, kito tok wak. Dale maso yang samo, Tuhe suruh kito wak gapo, kito tok wak. Ambo nok tanyo fok kito semuo rama-rama ni. Nah, tok nati kito ngaji banyok baru buleh jawab. Tuhe nok wi ke dok kepado kito? Tuhe suruh kito, kito malah wak. Bo kito mitok ke Tuhe pulok, Tuhe nok wi dok di kito? Supo ngan gini, misal tu anok kito. Kito suruh anok kito wak gotu wak goni, anok kito tokse wak. He Awe, wak gotu sta, he Awe, gi beli gotu sta, anok kito tokse wak. Kito mabah ni. Bo sapa maso anok kito mitok duit, kito nok wi dok duit apo ni? Nok wi dok duit kepado anok kito? Anok kito mari, "Ma, nok duit 20 kok. Ma, nok duit 30 kok." Kito nok wi dok? Tok wi. Sebab apo kito tok wi? Hok kito suruh dio tok wak. Hok kito suruh dio tok wak. Pah dio mitok pak kito tokse wi, buke kito tak dok, duit tu ado, bo 20 kok, bo 30 kok buleh wi, 100 kok buleh wi. Tapi keno tokse wi? Ha, sebab dio tok turut hok kito royak. Allah Taala pun lagu tu. Nah, Tuhe suruh kito semaye, kito semaye dok? Tuhe suruh kito ngaji ugamo, kito ngaji dok? Tuhe suruh kito poso, kito poso dok? Tuhe suruh kito baco Qure, kito baco Qure dok? Kalu kito tok semaye, tok ngaji ugamo, tok poso, kito mitok gapo ke Tuhe, Tuhe payoh wi kepado kito. Sebab apo? Sebab kito pun tak dok wak hok Tuhe suruh kito wak. Nah, kito tak dok wak hok Tuhe suruh wak. Kalu kito wak hok Tuhe suruh wak ke, ikut kito nok gapo Tuhe wi belako. Tengok nabi-nabi, rasul-rasul, ulama, tok guru, wali-wali ke, yo doa gapo Tuhe wi belako. Sebab apo? Sebab demo tu, nabi-nabi, rasul-rasul, dio wak belako hok Tuhe suruh. Supo ngan anok kito jugo. Misal tu kito ibu bapo ke, royak ke anok kito, "He Awe, gi beli gotu sta, wak gotu sta." Anok kito wak belako, beli gotu, wak gotu. Anok kito mitok gapo sikit, kito wi banyok lalu doh. Gambare ado doh, kito buleh mikir dan tengok lalu doh. Kito semaye, kito baco Qure, kito ngaji ugamo, kito sedekoh, kito zikir. Bo kito mitok gapo ngan Tuhe, Tuhe mudoh wi lah kepado kito. Ha tu, sebab gapo Tuhe mudoh wi gapo kito mitok? Sebab kito wak hok Tuhe suruh jugo. Sebab kito wak hok Tuhe suruh. baru Tuhe wi gapo hok kito mitok. Ha ni ingak molek. Yang pertamo sekali, yang pertamo sebab gapo wak wi doa kito Tuhe tok terimo? Sebab kito tok turuk perintoh Tuhe. Tuhe suruh semaye, kito tok semaye. Tuhe suruh kito poso, kito tok poso. Tuhe suruh kito ngaji ugamo, kito tok ngaji. Kito berdoa, Tuhe payoh terimo doa kito. Cek molek hari ni, kito wak dok lagi, kito turuk dok lagi perintoh Tuhe. Cubo cek tengok. Sebab tu kito duduk doa sokmo, doa sokmo, mitok gapo nga Tuhe, Tuhe takdok wi, Tuhe lamak wi. Di antaro sebab hari ni kito takdok wak hok Tuhe suruh. So, yang keduo pulok, kito gi buak beno hok hare, beno hok Tuhe lare, beno maksiak. Ha tu. Kito gi wak beno maksiak, kito gi wak beno hok Tuhe lare, kito gi wak beno hare. Sebab kito wak beno hare ning lah kito mitok gapo nga Tuhe, Tuhe payoh wi, Tuhe tokse wi kito. Bakpo Tuhe tokse wi? Tuhe maroh. Ambo nok tanyo fok kito semuo deh. Kito wak beno hare, kito wak beno maksiak, Tuhe maroh dok di kito? Tuhe maroh dok? Kalu kito wak beno maksiak, kito wak beno hare, Tuhe maroh dok? Sebab gapo Tuhe maroh kepado manusio? Sebab gapo Tuhe maroh kepado sore? Sebab gapo Tuhe maroh kepado kito? Cubo kito komen mari, ambo nok tanyo. Wi fok kito nyo ado tok tu jugok dale komen tak apo doh. Sebab gapo Tuhe maroh kepado kito? Kito wak gapo wi Tuhe maroh? Sebab gapo? Ha, cubo royak. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebab gapo Tuhe maroh kito? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ado ore, nah. Ado ore komen dok? Ado ore royak dok? Sebab gapo? Allahumma salli ala Muhammad. Sebab gapo Tuhe maroh kepado kito? Ado. Ha, sebab kito wak beno hare, kito wak beno hok Tuhe lare. Yo betul. Kito wak beno hare, kito wak beno hok Tuhe lare. Sebab tulah Tuhe maroh kepado kito. Supo nga kito mabah, ataupun mabah kito. Mabah kito maroh dan murih kepado kito sebab gapo? Mabah kito murih maroh kepado kito sebab gapo? Sebab kito wak beno hok dio lare, kito wak beno hok mabah kito tok kene. Contoh misal tu, misal deh, mabah kito ni lare kito, he awe, he adik, jange tubik male, jange tubik jale male. Lek male ma tokse wi tubik jale male. Belalah saye ajok taro mano pun, jange tubik. Ma kito lare kito, jange tubik luar rumoh. Jange derak lek male. Kito anok ni tubik jugok derak lek male. Kito kelik di rumoh, ma kito, abah kito, maroh dok kito? Maroh lah. Sebab apo? Sebab kito wak beno hok ma abah kito lare. Allah Ta'ala pun lagu tu. Tuhe lare, mu jange wak lagu ni, mu jange wak lagu ni. Kito gi buak beno hok Tuhe lare. Kito gi wak beno hok Tuhe lare, Allah maroh kepado kito. Ha, sebab tu ibu bapa adik akak semuo, cukup dan pade. Bek no, cukup dan pade. Cukup dan pade doh kito tinggal beno maksiat kerano Tuhe maroh. Reno mu takdok zina, aku takut Tuhe maroh. Reno mu takdok minum beno mabuk, aku takut Tuhe maroh. Reno mu takdok kecek ngupak, aku takut Tuhe maroh. Reno mu takdok curi bare ore, aku takut Tuhe maroh. Reno mu semaye tok tinggal-tinggal, maye sokmo, aku takut Tuhe maroh kalu aku tinggal semaye. Cukup doh. Taro tu tak apo doh. Kito tinggal beno semuo hok Tuhe lare kerano Allah, kerano takut Tuhe maroh. Cukup taro tu. Nah, tok kecek hal sekso dan azab lagi. Hok Tuhe duk royak dale Quran, hok Nabi sallallahu alaihi wasallam duk royak dale hadis. Pade nga aku tokse ku buat beno hare. Tokse tinggal semaye, nok maye sokmo, nok poso, nok baco Quran, sebab apo? Aku takut Tuhe maroh kepado aku kalu aku takdok wak beno hok Tuhe suruh. Cukup lah, sebab tu kito ore berime, ore yang berakal ni ke keno mikir buleh doh. Nah, tok nati royak sekso dan azab sangat-sangat pedih, sangat-sangat besar tu. Kito cukup denga aku tokse wak beno ni Tuhe maroh. Tokse wak beno ni kerano Tuhe maroh. Kalu aku wak Tuhe maroh kepado aku, tokse ku. Ha, sebab tu fok kito semuo, di antaro hok kito ngaji male ni, sebab yang buat wi doa kito Tuhe tok terimo. Sebab apo? Sebab kito duduk wak beno hok Tuhe lare. Kito duduk wak beno maksiat. Ni sapo-sapo yang doa, sapo-sapo nok wi doa dio, yang mitok gapo-gapo nok wi Tuhe terimo, yo hok ni tu keno bereti wak beno maksiat. Keno tobat daripado beno maksiat hok dio wak. Keno bereti wak beno maksiat, baru dio berdoa Tuhe terimo. Nah, ning gak Allah Rabbi, tanyo habih tanyo. Ustaz reno. Kito doa tok keno mano lagi ni? Bismillah baco doh, alhamdulillah baco doh. Nah, selawat Nabi, Allahumma salli ala baco doh. Dale maso yang samo, mung duduk wak beno hok Tuhe lare, Tuhe tok terimo jugok doa kamu. Kalu nok wi Tuhe terimo doa kamu, kamu tu, nah, mung saat ni tu keno tinggal beno hok Tuhe lare, keno weti daripado beno maksiat tu. Jange buat. Jange buat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ha nah, ha tu fak kito semuo. Kito nok ko dok wi kito ni duduk dale kemurkaan Allah? Kito nok ko dok wi kito duduk dale maroh Tuhe? Tuhe duk maroh di kito sokmo. Kito raso สบายใจไหม dok gini? Misal tu kito duduk dale rumoh. Dale rumoh kito ado mak abah kito. Pah mak abah kito duk maroh di kito sokmo. Kito raso รู้สึกสบายใจไหม? Tok รู้สึกสบายใจ, duduk geluh gesoh kito, nok wak bekno, wi mak aku maah kepado aku. Nah, nok wak bekno. Taro mak kito, abah kito maroh kepado kito, kito geluh gesoh doh, duduk tok sedak doh. Pah kalu Tuhe maroh kepado kito, kito buleh gi nero lagi? Kito duduk sedak lagi di atah dunio hok Tuhe ni? Atah bumi hok Tuhe duduk mai, duk guno nyawo hok Tuhe duduk wi, duduk make rezeki hok Tuhe duk wi. Sebab tu cukup denga Tuhe maroh so, kito buleh tinggal beno maksiat belako, insya-Allah. Nah, Allahu Rabbi ya Karim. Kalu Tuhe tak dok balo dan sekso kito di atah dunio, kito wak beno maksiat, Tuhe tok balo, Tuhe tok sekso kito lagi di atah dunio. Mujur tu, mujur tu. Bab apo? Tuhe duduk wi โอกาส di kito buleh taubat, buleh istighfar. Buleh taubat, buleh istighfar. Mujur lagi tu, hok bimbenyo, kito mati dale keadae tok leh taubat. Kito tinggal semaye, tinggal semaye, wak beno hare, tok ngaji ugamo, duduk denga caro peseng bek, tok tahu gapo hok agamo, pah tu gi mati lagu tu, tok de taubat, tok de qada semaye, tok de taubat, tok de nok semaye. Mati lagu tu, Tuhe nok baka dan sekso dio di hari akhirat esok. Di hari akhirat esok, Tuhe tak dok sie kepado sapo doh. Tuhe kehendok nok balah, nok sekso ore ni, ore ni keno sekso sebab dio derhako kepado Allah. Dale kitab ulama sebut, di pade mahsyar esok nah. Fok kito semuo ni ke, baco so-so maksiat hok kito wak di atah dunio, maksiat hok kito tok de taubat. Hok kito de taubat hok ni tu, hok tu tak apo lah. Hok ni tok de taubat, kito baco depe Tuhe, kato kito wak beno maksiat. Kito raso malu depe Tuhe. Kito raso takut kepado Tuhe maso tu. Pah Tuhe kato keno, "Hei hambo ku, hei manusio. Di atah dunio, nah, mu tok perase ko, mu tok raso ko, kato aku duk tengok mu jugok maso mu duduk wak beno maksiat geno, mu tok takut kepado aku. Bo di pade mahsyar ni mu raso takut lah. Mu piok lah. Sebab mu derhako kepado aku, mu nyesal lah. Geno di atah dunio dulu, mu tok raso ko kato aku duk tengok mu sokmo? Nak-nak maso, nak-nak saat. Mu duduk sore ko, mu duduk tepak gelak ko, aku napok mu duk wak gapo, hei manusio." Ha, sebab tu fok kito semuo nah, keno mikir sokmo, keno ingat sokmo. Allah duduk tengok kito sokmo 24 je. Walaupun manusio tok napok kito wak gapo, tapi Allah napok kito wak gapo. Pah tok takut ko kalu Tuhe turun balo di atah kito? Tuhe sekso di atah kito. Ha, sebab tu fok kito semuo cukup dan pade lah. Nah, bereti. Beno-beno hok maksiat kito duk wak tu bereti, ngupak. Ataupun, nah, hok lain-lain lagi. Walaupun tak dok manusio napok, tapi Tuhe napok. Allahumma salli ala Muhammad. Ha, nah. Ore hok duk ingat kepado Tuhe sokmo ke, yo tok leh nok wak beno hok Tuhe lare ni. Sebab apo? Yo duk ingat sokmo kato Tuhe duk tengok yo, Tuhe duk napok yo wak gapo. Ado satu kali, ore ni ore juruh. Tapi yo saing denga ore tok juruh mano. Saing-saing yo tu panggil yo gi curi bare. Curi bare lek male lah. Apo kato, masuk dale rumoh ore curi bare ke. Pah tu sayo sore ni suruh saing hok juruh tu tengok ตรงทาง, tengok jale. Kalu ado ore mari mu lahong deh. Kalu ado ore duduk mari mu lahong deh. Ha, suruh tengok ตรงทาง lah, yo nok masuk curi dale rumoh ni. Saing hok curi tu masuk dale rumoh. Saing hok juruh ni duk lua. Juruh bek no, nati denga lu. Oh, juruh bek no ustaz, duk pakak doh tu nok curi pare, denga lu. Saing hok juruh ni duduk tengok ตรงทาง kato ado ore mari jale ke dok. Bo saing yo masuk lakoh paga pak, saing hok juruh hok duduk tengok ตรงทาง tengok jale tu ke royak, ado ore napok doh ro, ado ore napok doh ro. Ado ore napok mung doh, ado ore napok mung doh. Ore saing hok juruh hok duk lua paga tu lahong mari. Saing hok masuk, hok curi ni, hok masuk dale paga doh ni, lopak tubik lari cebu. Lari. Saing hok juruh ni hunga, hunga, hunga kali ngan yo. Bo letih pak weti nyawo, heh. Aku tengok sak ni, tak dok napok sapo weh. Ore lain pakak tido lako doh male-male ni. Pah mu royak kato ado ore napok kito duduk curi, piyo, piyo, tak dok napok ni. Saing hok juruh kato no, heh. Mu tok raso ko kato ado ore duk napok kito sokmo ni? Piyo? Allah dan malaikat Allah duk napok kito wak belako semuo ni. Walaupun ore tok takak kito, igak kito tok leh buh gok, tapi kalu kito wak bendo lagu ni, Tuhe takak kito, malaikat igak kito buleh nerako keno sekso di hari akhirat esok. Saing yo hok tok juruh sak ni tu senyak. Raso takut kepado Tuhe bo denga nasihat hok saing yo sore tu. Yo pun kelik dumoh, balik hati, tobat ngan Allah Taala. Ha, tengok. Nah, sebab tu kito pun keno cari jugok deh saing-saing hok juruh ni. Keno saing jugok dengan saing-saing hok juruh ni buat kito semuo ni. Walaupun kito tok juruh pun, kito keno saing dengan ore juruh, sebab saing hok juruh ni ke, yo tulung kito di hari akhirat. Di atah dunio yo nasihat kito, di hari akhirat esok yo tulung kito. Kalu misal kato kito ni ke buke juruh sangat. Nah, maye tu maye lah, tapi tok juruh mano lah kito raso tu. Misal kato kito keno masuk dale nerako, misal kato kito keno masuk dale nerako. Saing kito masuk dale syurgo, saing kito tigo ore. Kito duk saing empat ore, saing kito tigo ore. Saing kito tigo ore tu juruh belako. Kito yo hok tok juruh, kito masuk nerako. Saing kito tigo ore lagi masuk syurgo. Saing kito tigo ore lagi tu duk cari dale syurgo. Hei mano hei kito duk cari, duk cari, tok jupo. Nah, mitok ngan Tuhe, duk mano? Duk mano saing ku, ya Allah? Malaikat kato saing mu hok mu duk saing di atah dunio tu ke, yo tok juruh mano. Yo ado saloh, yo ado doso, yo wak bendo maksiat, keno baka dale nerako. Kito ni tigo ore saing hok masuk syurgo ni ke berdoa ngan Tuhe, ya Allah, aku tok se duduk dale syurgo bek ni, ya Allah. Aku nok duduk keli ngan saing ku hok aku duk saing di atah dunio, ya Allah. Malaikat gi amik kito hok duduk dale nerako tu tubik mari. Tubik mari. Sapa ore dale nerako ni ke panggil, "Hei, mu nok gi mano? Nok tubik doh ko nerako? Mu ado doso, ado maksiat supo ngan aku, geno mu tubik doh nerako?" Malaikat kato, "Hei, dio ni ke buleh tubik nerako belum pado mu dulu ke, sebab apo mu tahu dok? Sebab saing dale syurgo tu duduk doa ngan Tuhe. Nok wi dio ni masuk syurgo, duduk keli ngan dio dale syurgo." Ha tu. Ha ni sebab tu dapat manfaat dunio dan akhirat. Nah, kito keno saing jugok dengan ore juruh ni. Walaupun kito tok juruh pun, kito buleh amik manfaat dengan saing hok juruh. Lagu tu lah kito diri ni, kito mak bah ni keno pilih saing hok juruh. Dan kito keno pilih, keno tengok katik anok-anok kito saing dengan ore juruh dok. Keno tengok katik, keno pilih katik. Jange wak ikut yo, yo besa doh anok kito, besa doh. Nah, yo pilih diri, yo mikir buleh, jange. Kito keno tengok katik, pilih katik. Saing kito, anok kito duk saing ngan sapo, dengan piyo, tengok molek katik. Bakpo? Takut anok kito rusok. Ha, pah budok lo ni, ore lo ni, yo payoh. Payoh bek no. Nah, payoh mengentok tok soh wi saing dulu. Nah, kalu kito tok leh nok kawa, kalu kito lok wi anok kito duk saing ngan demo tu, nah, pah demo tu kito kena doh ore tok juruh, ore duk minum bendo mabuk, duduk main ยาเสพติด. Nah, duk minum nak air ketung gapo, kito lok gak, anok kito jadi punoh. Mulo-mulo anok kito molek, anok kito juruh, bo lamo-lamo duk saing ngan dio, tera kok tu sikit, tera kok ni sikit, jadi balik, jadi masuk bendo maksiat, wal iyazubillah. Hari ni ke banyok lagu tu. Banyok lagu tu, mak bah hok duduk ko rumoh, nah, tu mari sayo ustaz. Nak wak bek no anok dio ni. Nah, ngaji hafiz molek-molek kelik mari dumoh sekat Covid ni, masuk dengan saing air ketung. Nah, duduk minum air ketung. Nah, ngaji hafiz molek-molek kelik mari, saing-saing hok tok juruh, masuk jadi kaki besen tu. Allahu Rabbi, menangih. Nah, ore tuo pulok. Allahu Rabbi ya Karim. Ha ni, ni. Sebab tulah kito keno kawal molek. Nah, kawal molek. Allahumma salli ala Muhammad. Ha nah. Ha tu di antaro nok royak tu kito semuo ni keno wi kenal Allah, wi ingat kepado Allah sokmo, barulah kito selamat daripado bendo maksiat. Ore ingat kepado Allah Taala sokmo ke, tok kiro yo duk mano ke, yo tok wani wak bendo maksiat. Tok wani nok curi, tok wani nok zina, tok wani nok ngupak ko ore, tok wani nok kato ko ore. Sebab apo? Sebab Tuhe duduk tengok dio. Nah, Tuhe maroh kepado kito, ayalah lah. Siap lah kito. Ha, sebab tu kito semuo, nah, kito duk ngaji male ni mengenai dengan asbab yang buat wi doa kito Tuhe tok terimo. Satunyo kito tok turut perintah Tuhe, yang keduo kito gi wak bendo hok Tuhe lare. Tuhe suruh semaye, kito tok semaye. Kito berdoa pun Tuhe tok se. Tuhe tok terimo, Tuhe tok wi. Cek molek, kito wak dok gi hok Tuhe suruh. Maye dok lagi, ngaji ugamo dok lagi. Yang duo, kito gi wak bendo hok Tuhe lare. Kito gi wak bendo maksiat, kito gi wak bendo hare. Tuhe maroh kepado kito, kito minto gapo ngan Tuhe pun Tuhe tok se wi. Supo ngan kito mabah. Anok kito duduk maroh ke anok kito. Anok kito wak satu perkaro, wi kito maroh, kito mabah. Dah maroh kepado anok kito. Kito maroh di anok kito. Anok kito mari minto, "Ama, nok duit 30 kok." Kito tok se wi, tok se wi. Bakpo kito duk maroh kepado dio? Sebab tu puak kito semuo ni pun, nah, jange wak wi Tuhe maroh. Kalu kito duduk wak bendo maksiat, duduk wak wi Tuhe maroh tu. Ha, kalu Tuhe maroh kepado kito, kito minto gapo pun Tuhe payoh wi kepado kito. Allahumma salli ala Muhammad. Nah, kito berdoa gapo-gapo pun sebab tu kito cek molek. Reno aku doa lamo doh. Banyok hari doh, banyok minggu doh, banyok bule doh, banyok tahun doh. Reno tok kese doa aku? Ha, cek molek. Dale maso yang samo, kito duduk wak bendo hok Tuhe lare ke dok? Ha. Nah, kito duduk wak bendo hok Tuhe lare ke dok? Kalu kito duk wak bendo hok Tuhe lare, kito keno baiki. Kito keno tingga. Ha, bendo hok Tuhe lare tu, maksiat-maksiat tu kito keno tingga.